Shwmae, a chroeso i fideo drill Uned 3 Rhan 1 Cwrs Sylfaen. Mae Uned 3 yn cyflwyno mynegi dymuniad, expressing a wish, gan ddefnyddio'r amodol, using the conditional tense. Pan dyn ni'n mynd trwy'r drilio, peidiwch ag edrych ar eich cwrs lyfr. Please don't look at your course booklet while we're going through the drill. Yn y bloc cyntaf, dyn ni'n mynd i fynegi dymuniad personol, fi, using the first person. Baswn i. Baswn i. I would. Baswn i. And we can combine that with the verb to like. Baswn i'n hoffi. Baswn i'n hoffi. I would like. Baswn i'n hoffi. Nawr, beth yw'r gair Cymraeg am Italy? Yr Eidal. Baswn ni'n hoffi mynd i'r Eidal. Baswn ni'n hoffi mynd i'r Eidal. I would like to go to Italy. Baswn i'n hoffi mynd i'r Eidal. Beth yw Italian, the Italian language, yn Gymraeg? Eidaleg. Baswn i'n hoffi dysgu Eidaleg. Baswn i'n hoffi dysgu Eidaleg. I would like to learn Italian. Baswn i'n hoffi dysgu Eidaleg. Baswn i'n hoffi bwyta pizza. Baswn i'n hoffi bwyta pizza. I would like to eat pizza. Baswn i'n hoffi bwyta pizza. Baswn i'n hoffi yfed Prosecco. Baswn i'n hoffi yfed Prosecco. I would like to drink Prosecco. Baswn i'n hoffi yfed Prosecco. Da iawn. Nawr, yn yr ail ddril, dyn ni'n mynd i ofyn cwestiwn i un person, gan ddefnyddio ti a chi. Asking one person using both the informal ti and the more formal chi. Cofiwch, Mae berfa'n treiglo ar ddechrau cwestiwn. Verbs mutate at the beginning of questions. Fase ti'n gallu? Fase ti'n gallu? This time we're combining it with the verb gallu. Could you? Fase ti'n gallu? Faset ti'n gallu newid olwyn? Faset ti'n gallu newid olwyn? Could you change a wheel? Faset ti'n gallu newid olwyn? Fase ti'n gallu newid plwg? Fase ti'n gallu newid plwg? Could you change a plug? Fase ti'n gallu newid plwg? Fase chi'n gallu rhedeg milltir? Fase chi'n gallu rhedeg milltir? Could you run a mile? Fasech chi'n gallu rhedeg milltir? Fasech chi'n gallu gwneud teisen briodas? Fasech chi'n gallu gwneud teisen briodas? Could you make a wedding cake? Fasech chi'n gallu gwneud teisen briodas? A'r ateb? Baswn. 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 Na faswn. Na faswn. Na faswn. Da iawn. Nawr, dyn ni'n mynd i ddweud brawddegau negyddol. Negative statements. Cofiwch bod berfau'n treiglo ar ddechrau brawddegau negyddol hefyd. Verbs mutate at the beginning of negative statements as well. Faswn ni ddim yn lico. Faswn ni ddim yn lico. This time I'm going to be using the more colloquial form of hoffi. Faswn i ddim yn hoffi, faswn i ddim yn lico. Faswn i ddim yn lico mynd i'r Sahara. Faswn i ddim yn lico mynd i'r Sahara. I wouldn't like to go to the Sahara. Faswn i ddim yn lico mynd i'r Sahara. Faswn i ddim yn lico dysgu dawnsio bol. Faswn i ddim yn lico dysgu dawnsio bol. I wouldn't like to learn to belly dance. Faswn ni ddim yn lico dysgu dawnsio bol. Faswn ni ddim yn lico bwyta malwod. Faswn ni ddim yn lico bwyta malwod. I wouldn't like to eat snails. Faswn ni ddim yn lico bwyta malwod. Faswn ni ddim yn lico yfed coffi du. Faswn ni ddim yn lico yfed coffi du. I wouldn't like to drink black coffee. Faswn i ddim yn lico yfed coffi du. Da iawn. A dyna ni ar gyfer rhan 1. Welai chi yn rhan 2.